Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi bedda mi ara d-nawi di tṣebḥit, attan 5:11 dqayeq. Wwiɣ-awen-id kra n ttṣawer anda d-iban aṭas n yimferǧen, tarbaɛt taɣelnawt i d-yerzan ɣer la place Lamari Meẓyan di temdint n Tizi Uzzu, zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, anda i d-ruḥen ad walin sur un écran géant timlilit gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n la Suisse. Ifuk uḥric amezwaru s lexsara, malheureusement, tarbaɛt n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer ulac. Ad wen-id-sekneɣ ttṣawra-kini i d-wwiɣ dinna deg wemkan anda d-ittbin, akka tettwalim, iqwa lɣaci, iqwa lɣaci mačči d kra. Ruḥen-d kul yiwen d acu ttawil i d-yewwi. D'ailleurs, mbeɛd ad wen-id-nesken, la win d-iruḥen s limuṭu, la win d-iruḥen s tkeryas, la win d-iruḥen f uḍar. Akka tettwalim, iqwa lɣaci, teččur plaṣa, armi ula d wid i d-yewwin ikersiyen ur ssawḍen ara ad ɛeddin ar zdat bac ad qqimen f ikersiyen-nni. Daru d-nwali tura akka kra n ttṣawer akka tamecṭuḥt ɣef yiwen, tufeḍ-in ibedd ɣef ukersi, hata akka tettwalim dagini. Donc, voilà, iqwa lɣaci mačči d kra. Lḥemdullah kan, llan srabes n laman, ils ont sécurisé akk l'endroit, kulci yettɛedday akken iwata, akka tettwalim, iqwa lɣaci ar zdat, ar deffir, nsiya nɛeddi cwiya ar zdat, ur nessaweḍ ara. Amek i qqaren, wa iḥerṣ affa bac ad qerben ar zdat. Donc voilà amek i ttɛeddayent tegnatin, tigini tignatin n uḥric amezwaru, aḥric amezwaru n temlilit akkinni gar la Suisse akked terbaɛt taɣelnawt, terbaɛt n la Suisse akked terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Muqlet, muqlet acḥal i yeqwa lɣaci i d-yerzan ɣer, bac ad walin l'écran géant akkinni d lɛali-s, la qualité n l'image d lɛali-s, donc, par rapport à ça, i d-ttruḥun yimdanen ar dakini. En même temps, ttemlilen d yimdukkal-nsen, ttɣiman d yimdukkal-nsen, ad commentin, xaṭac kan ttenziɣ kan zdat tiliẓri, ur yemɛin wara. Donc, voilà, ata ala wid i d-iruḥen s les motos, bien organisés, win d-iruḥen la moto yebɣa ad tt-yeǧǧ, c'est sécurisé, ulac wa tent-itucin, aṭas imekwan i d-nwala, les motos garin, xedmen-asen un endroit i nutni spécialement, donc qqimen dinna, s ttawil nutni kecmen gar yimferǧen ad walin le match mebla ma tqellqen ɣef ttawil usiweḍ-nsen. Akka d-tettwalim dakini. Voilà, umbeɛd, bien sûr, newwi-d ttṣawer diɣen i tkeryas, tkeryas, oui, tkeryas, wid i d-iruḥen s tkeryas, tent-id-walim akka dakini. Ulac diɣen la stationnement, yeṣɛeb bac ad d-tafeḍ amkan ad testasyuniḍ. Ha-tent-i ttṣawer i d-newwi, sya t-id-nessali. Voilà, ha-t-an wagi lǧiha umarci, aṭas i d-iruḥen stasyunin dinna. Voilà, d acu ara d-iniɣ, ma d wakini, ula d nekkini, ha-t-a ruḥeɣ ɣer dinna, wwiɣ-awen-id ttṣawra-kini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.